Adobe PageMaker lesson 3 ကို တင် ကြ ပြန်မှာ ဖြစ် ပါတယ် နော် Adobe PageMaker ကို ဖွင့်မယ် တင် ပြီးသား ခါလေး တော့ ကျင်း ကျင်း အောင် လေ့လာထား လေ့ကျင့်ထား ဖို့ လိုမယ် နော် ဒီ Adobe PageMaker ဖွင့် ပါပြီ ဒါဆို ခါ ဒီမှာ မလိုတဲ့ ဘောက် တွေ ကို ခါ ပိတ် ပြလိုက်မယ် နော် ပိတ် မယ် ဒီအစလုံး ဖိုင် တစ် ခေါ် ဖိုင် တစ် ခေါ် မှာ ကြာ ပြန် ဒီ ပေါ် နော် စာရွက် တစ် ခေါ် ပေါ်ကြာ ဒီ ဖိုင် menu ကနေ ပြီးတော့ new နေ နော် အဲဒီမှာ letter ဒီမှာလေး letter ကို ကြိုက်ထားဖို့ ယူမယ် အရင်နေ့မှာလေး ရှင်းပြရစွာ A4 ယူမယ် tall ပေါ့ နော် then ဥစဉ် တရွက်စီ လိုချင်တာ တရွက်စီ ဒီမှာ စာ ဘယ်နှစ် ရက် လိုချင်တာလဲ လောစာရွက် ဘယ်နှစ် 9 ရက်ပဲ သုံးမယ် နော် 9 ရက် စာ သုံးမယ် တော်ပြီ okay နော် ဟုတ်ပြီ ဥစဉ် ကို စာ စာ ရေးဖို့ အတွက် ဒီမှာ အောက်မှာ ဥစဉ် master 1 2 3 4 5 70 ဒီ 70 template sheet နော် 9 ရက် ဟုတ်ပြီ ဒီ စာ စာ ရေးဖို့ ဥစဉ် ဒီ စာ မျက်နှာကို ကို လိုချင်တဲ့ ကို က ဘယ်လို ပြောမလဲ ကိုဒီကိုလိုချင်တဲ့အနေထားပေါ့နော်စာရိုက်လို့ရမယ့်အနေထားပြောင်းတစ်ခါတည်းရှော့ကတ်ကီးတော့မယ်ကီးဘုတ်ကနေကွန်ထရိုးနဲ့ဝမ်းကိုပြင်နေလိုက်ပြီးတော့လည်းဒီမှာဆိုတော့ကျဲသွားနော်ဒီကတူပေါ့ဒီဟန်တူပေါ့နော်ဟန်တူလေးကိုလက်ခနဲ့ဖြီးပြီးတော့ကိုလိုနေချင်တဲ့ကိုလိုချင်အနေထားကိုဆွဲလိုက်ပေါ့နော်ဆွဲပြီးတော့ဆင်ပြောင်းနော်ဟုတ်ပြီဥစ္စာစာဆိုင်စာဆိုင်ပေါ့တော့ဘယ်ကောင်တော့
ဒီဘောက်ကလေးပြောင်းနေတာမျိုးဖြစ်တယ်ဥစဉ်အခုမှခဏဖြောက်ပြမယ်နော်ဒီမှာတစ်ချိန်ကလေးတစ်ချိန်နေလာမယ်ဒီဘောက်ကလေးပြောင်းပါအဲ့ဘောက်ကလေးကအသုံးလိုလဲအခုကအခုကမှအသုံးလိုတာပဲအသုံးလိုတာဒီဘောက်ကလေးဘယ်လိုဖွင့်မလဲဒီဘောက်ကလေးကိုဥစဉ်ပြန်ဖွင့်မယ်ဒီဘောက်ကလေးကိုဖွင့်တော့ဥစဉ်ဘယ်တော့ဘယ်တော့ပုံလို့ဆိုရင် ဒီကောင်းလားဒီနော်ဒီကောင်းလားဒီနော်ဟုတ်ပြီဒါဆိုရင်ဦးဇင်းတို့စားရတယ်မှာဒါဆိုကိုမြန်မာဖောက်နေပေါ်လာမှာနော်နောက်တစ်ခါဦးဇင်းတို့ဒီစားရဒီတိုင်းဆိုရင်ဦးဇင်းတို့နေကောင်းနေကောင်းပါညာဆိုရဒီစားရပဲသွားမလဲဆိုရင်ဟောဒီအဲ့လိုဒီလိုအစတိုင်းစတိုင်းဒီဒီတိယဒီရဒီရောက်သွားတော့ဒီမှာဒီစံဒီမြားဒီအပိတ်လို့ဒီညာရောက်လို့ရှိရင်ဒီမြင်းပိတ်ညာရောက်လို့ရှိရင်အောက်ကိုတချောင်းစီတချော
ไล่ขึ้นโหลสิยาเลยพอดีตีโอไปอยู่ล่ะยืมเหรอคุณตําแม่จิรันเนี่ยเอาไอ้ตีโอละอสาเนี่ยเปล่าสร้างเล็กๆเนี่ยผิดอ่ะหมอกกูผิดเลยพี่แล้วกูคลิปอยู่ป่ะเนาะเอ้เดี๋ยวเนกองเดซุละออกกันนี่เปล่าออกกันเดี๋ยวบักกูปูไม่จ่อสิอยู่เนาะดีบักอุซินตําแม่ดาละบักอุตวินนี่เต็มมาเว้ยสาดิป้อสิจิรันมายาพี่หล่นไล่ดอกป้อเลยเนาะไอ้ก็ใส่ใส่ยาจิเนาะแล้วมาตานิวโรมันพองขึ้นเลยเนาะถ้ายาตานิวโรมันนี่จะ How are you? Y E S yes no
ဒီကောင်းလို့ဘာလို့ထားဒီကွန်ထရိုးနဲ့ဒီကောင်းဒီစာလောတဲ့ဒီမှာဒီလောက်ပထမနော်ဥစဉ်တော့ဒီဒီတက်မကြောအောင်နော်ဒီတဲဆိုတဲ့အောက်ကဟာလေးတက်မကြောဒီစာကိုဥစဉ်တော့စာရေးဆက်ရရမှာဥစဉ်ကိုလောလောတဲ့ဒီစာလေးကိုကော်ပီပွားလိုက်နေပဲတခါတည်းပြောမယ်နော်ကော်ပီဒီစာလေးကိုဒီလိုအောက်ကနေဘာလို့ဆက်လက်ပေးမှာပေါ့နော်မောက်ကနေဖြစ်ဆက်လက်ပေးမယ်ကွန်ထရိုးနဲ့စီကိုတွက်နေတယ်ကီးဘော
I'm at my tiba, Babarujazu, yeah. The bono, disaria, the Okucho Majabo, no, go to, we, go to, no. Then the Matal and the other good one, Joe, Majo, Majo, no. That was no tet, the bono, idiotic who can't have a side. Hope you could have disarli, little piano. Piano, the muddy, so copianis, I must select the lemon, the memory piano, or selectly, piano, the Uzeno di Pesajan di Cupianina. ဒီကလေးအောင်စာကြောင်းပြောင်းရင်ကလေးအောင်ဒီလိုဆက်လက်ပြလိုက်မယ်နော်ဆက်လက်ပြပြီဒီကောင်ထူးဝအောင်လို့မဆိုခေါ်အောင်မနော်ဒီတိုင်းနီရိုမန်ဆိုတဲ့အောက်ကလင်ထောင်းအောက်ကလင်မှာဒီမှာဘီလေးရှိတယ်အဲ့ဒီဗီဒီယိုနေတယ်မယ်နည်းနည်းထူးသွားလိမ့်ကြည့်အချားပေါင်းနဲ့မတူတော့နော်နည်းထူးပါလေနောက်တစ်ခါဟုတ်ပြီဒီဖောင်းကိုပဲဦးဇင်းတို့အဲ့ဒီကြောင်လေးပေါ့နောက်ဒီ 那張喵啥呢,我是啊,那張的,那張喵啥呢,我是啊,我明年的,我呢,明年的,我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 的,
apa guni sih, ada guni itu mau keliru, cepi lu apa otol aja. Eh, no, kotor tu ni nak tu, kalau aku usia aku beni lau keliru macam tu, di memeli aku sabai keliru, di mana amat baik dah kau mau, no, atau di niri, di mana niri leh, ada niri dia, sari di dunia macam ni leh surat ini, di amat sari piang ni leh surat ini, piang juga, no. How not? Mana gua dah bini. Kau tengok aku di mem di yes puno. How are you? Di memeli aku sahari. Oh di tongjang. Tada apa yang kita pakai kau me. Yang ada aku di guni aku juga. Lagi ni pito lah. Eh, how not? Lalu di mana dia out by aku terbaik tu. Kau ni ni lembu mati. Mau keliru di channel ni me. Mana ni lembu di miao di ni ni lembu tada tiap lor ten ni ni lembu tada ten lebih puno. Mau keliru di channel ni. All masa baik mana. Jual, apa ikhli downin itu, hok, ada ada, ikhli mana tetap berdua, piacah, orang orang macam jauh berdua, no, hobi, dia ada no, lolo ada no, di sana jauh, ada suruh no, ada no, tetap terbaik kira no, hobi, cuma abuah terbaik ni, abuah terbaik, terbaik kira no, hobi di abuah sah, abuah yang pahunya ni, abuah yang pahunya ya, abuah ni me, ni ber, aku ni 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 tersuruh, abuah sah, apa ikhli loni jauh berdua, abuah tu pahunya. Pawan, no. Laga di apa sahaja itu shop ini, apa apa tu pawan yang disini jalan. Apa kau di memeli dia apa posisi yang disini jalan. Apa dia apa orang ada urusan ni, apa susut ini, memeli apa susut ini. Oh, no. Apa piala itu apa jalan, no. Ada tu sahaja dah pihon dua lah shop, no. Tapi, ada tu di kalau itu tablet kau mahu show jenis ni, show jalan kau di sapa sahaja, ayuh jaya kau tajen ni, apa thalu ni, di jalan, no. Kau sejak ini hari mah sahaja dah syukur tanah ni guna. Tapi sambil nanti mah uzin udah sign berlalu ya. Oh, bila aku uzin design ada itu mah. Di ni dongling ah kunci no, ini kunci uzin ah. Alul yang nampak di dalam. Nampak di dalam mah. Design ni nak kau tikan ini aku short time ni tu je dah sama view. Nyalon nyalon bila sah kau nyai kau aja masuk je sama biro mana mana ni puno, ada uzam mamau alul yang sah utak kami, ayo aku saya tu yaitu makau dejine lulai tanen naut sah dem naut sah dem alul yang paduang lupa tu, di hari saya tu ya tiada tu yang siapa asal hasil, ada asal master, ada master gongsin saya di ma di master ma dejine lulai tanen naut sah dem tiada tu yang ada kau siapa yang sang aku bawa, kami uzam aku master usah tu mula master ni. Masa saya mana, mak usul jadi tu jalan ni rapi yang lo keyboardan lo control ni, mana orang ni lagi, tapi jadi jalan ni rapi way no, tapi di lagi ni, di apa lima usul lo,
ဟိုမြားတွေစားတော့တော့တယ်ဒီမှာရူလာဒီမှာမြားတွေကဒီမှာဒီရူလာလေးပေါ်ဒီမှာဒီပေတံပေါ်နော်ပေတံအကြောင်းမျိုးကြောင့်ပေတံပြောင်းနေတာမျိုးတွေပါတယ်ရှိတတ်တယ်အဲပေတံကိုဖြောက်တဲ့နီးပေါ်တဲ့နီးကတည်းကထားလိုက်ပြောပါနော်ဟောအပေါ်မှာရှိတဲ့ဘျူးမန်မျိုးမှာဘာလို့ဘျူးမန်မျိုးတစ်ချက်နေမယ်ရှိုးမဟိုက်မဟိုက်ရူလာဟိုက်ရူလာတစ်ချက်နေအဲပေတံပြောက်ပြောက်ပါနော်ဒါကဘျူးမန်မျိုးပါနေ ชูรุ่งเลยนี่ถ้าปีนั้นพอถ้าปีนั้นพอเราเผาถ้าปีนี้ให้ดีบ่เนาะดีบิวมันอยู่อันนี้แบบว่าเนี่ยชาบลูบิวมันเนี่ยเปียกพอถ้าตีไว้เนาะเอาตัวนี้มาหมายเลขเดียวนะหมายเลขเดียวแบบว่าโคโลจีนอันมากกูเผาเนาะพี่ส่วนมันเนาะพี่ส่วนแบบว่าโคโลจีนอันมากเลยไอ้ชาเลยเนาะจ้าพี่ดูมาศูนย์ดูมาศูนย์ดูมาศูนย์มาเพียงเนาะดีจ้าเนี่ยก็หมายเลขเดียวส่วนโคโลจีนมาไอ้บ่ต้องบ่ย้าส่วนแบบบ่ย้าดีเราเรียกว่าชา เอาว่าศูนย์อุ้มมาคลิกยาวโก้ชาจะเนี่ยชาเนาะมียาเนาะมาสู้จริงเนี่ยมียาวโลจริงเนี่ยยาวสวยไหมไอ้ดูมียาวโลจริงเนี่ยยาวสวยดีมียาเลยดีดูมือพี่บ้านเนาะไอ้ดูมียาดีมียาเลยดีอะมียาได้ตัวป้าเนี่ยมาบุรีสายปุ๊บสั่งปริ้นทุกเด็กมาดีมียาเลยดีอะเปียกไปเลยไอ้ลูกเรียกป้าเนี่ยมาเป็นดีมาได้แต่เปียกเลยยาเนาะแต่เมื่อดีตัวดีสายเลยดีโก้โลจริงอันนี้ถ้าเปียกเราไปตัวต้องเวลาไอ้เราไปตัวจับ ဟုတ်ပြီဥစဉ်တို့ဒါစာရိုက်ဒီကလေးမှာဥစဉ်တို့စပါကြရိုက်မယ်ပေါ့နော်အဲဒါဥစဉ်ဒါပေ့ချ်မေကာလန်ဆာတွေစတင်တဲ့အတွက်ပေ့ချ်မေကာလန်ဆာတွေဥစဉ်တို့မှာစာဆိုင်မယ်နော်ပေ့ချ်မေကာဒီအေးပေ့ချ်အမ်ဒီကေအီအာပေ့ချ်မေကာအမ်နော်အမ်အီအက်စ်အက်စ်အိုလန်ဆာပေ့မေကာလန်ဆာဟုတ်ပြီပေ့မေကာလန်ဆာတော့မနေမင်းတော့ ဒီမှာဒီပုံမှာလွတ်တဲ့နေရာမှာဒီတရားနဲ့ဘယ်လိုတောင်းချချတာနော်မကာစာပေါ်နေဟုတ်ပြီအဲ့ဒါဥစဉ်ဘာနေလို့ဆိုဒီကီးဘုတ်ကနေရှော့ကတ်ကတုံးမယ်ကွန်ထရောအော်တာရယ်ပီရယ်အတွက်နေမယ်ကွန်ထရောနဲ့အော်တာနဲ့ပီအတွက်နေတော့အာအန်ဆိုတာဟာပေါ့နော်အဲ့ဒီအာအန်ဆိုတဲ့ဟာတွေကိုမပေါ်ဘူးအဲ့ဒီအာအန်လေးအဲ့ဒါဆာမင်နာနံပါတ်လေးအဲ့ဒါလေးကိုဘယ်လက်နဲ့ဖြည့်လဲပြီးဒီမှ
Okay. Okay, that's yeah. Now say the majority. The miyari ko po jina. The downline miyari, the telline miyari, dom luwa. Who now me sa the do downline, the do mu downline miyari dom. The layline miyari, okasa the adi miyabo. Jom chadwa. The miyabo choda the bo design ko na ni dom no. Ajo ni yang no okahalom lo dom luwa no. The luwa ha ubian down kala me. The ha luwa jin abo ubian piao kala yari no. Okay, now say ma uzi chila me. Hotel mana tu, mana pol no, sama nama nama tel sana nama, tu mana ngah saya kau tajam, apa PageMaker lensnya puno, PageMaker lensnya tu mana, tu mana ngah tu, mana sama nama ngah tu, mana ngah pol ni, ni ni cek je, oh no, mana ngah, cak, cak mana pol ni lah, cik, ni cek je no. And other day, chamo, pimica, less a chas mono, and less a mono, the da, bossamina, monadalia, Kuma Gudasada, bossamina, never lure out the Lalia, go ye in a side, decided tally, now they know it a pound, not the telemono, as we did, the Dimisu in a seminar on a Joan, but I get along in Najayano. Uzana, Namuna, Lock Liver, Jin Chong Lock Liver, Uzana Piavono, and I'm a Kuma go separate. Kelijam, no, alu kelijam ada. Maksudnya ni ada cai biasa, cai biasa ni ada. Bagus, cai yang, maksudnya cai ini mabeh, dan cai yang nenek ni, dia ada bima pilih. Kau mahu licin bulu, no.